Horas. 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 Sonari hupaboa ma jolo poda ni ompunta angka na parjoloan i tu gomparan ni ompunta si Raja Batak. Poda ni ompunta raja i parhabinsaran tanggal 1 bulan 3 taon 1988. Masipasungkunan di hata poda, masipaolo-oloan di hata toho. Tona dohot poda ni ompunta angka na parjoloan i siingoton dohot siihuthononton jala siulahononton. Ompu na parjolo martungkot siala gundi. Adat ni na parjolo siihuthonon ni na parpudi. Hot di patik, hot di uhum, hot di adat. Hot uhum marama, hot uhum marina. Ingot mardongan tubu, somba marhulahula, elek marboru, ingot di adat. Janji na togu, padan na kompas, ingot di partubuonta i, marhitehite patikna i, dohot uhumna i, dohot adatna i. Ingkon ditingkosi sahali sataon, mambahen ulang tahun ni na sada hian, angka na marhahaanggi, marsada ni roha, jala mardos ni tahi. Sada tu dolok, sada tu toruan. Sisada lulu anak, sisada lulu boru. Sada parjuangan, sada perasaan, sada pangkilalaan, sada panganan, sada tangiang, sada pangidoan. Satortor saurdot, satahi saoloan, sahata saoloan. Ndang ala ni gogo mambahen di jolo, ndang ala ni nenget mambahen di pudi. Unang ala otik ditinggalhon, ala godang didapothon. Saotik do mambahen une, saotik do mambahen lehe. Dibahen satanggo do sogok sabalanga. Aek godang tu aek laut, dos ni tahi do sibahen na saut. Molo so adong be dos ni tahi, tung manang aha indang saut. Ai di tampakna do tajomna, ai di rentana do ulina. Marsada hita kuat, marsirang hita rubu. Songon nidok ni pemerintah, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Songon nidok ni na tarsurat, ida hinadenggan ni angka na saroha i, parpambahenan na burju, nang hatana pe tutu. Asa dapot pasupasu na godang, i ma roha na sonang dalanna sian holong marsada. Ruhut ni hatuatuaon, molo dipajongjong sada natuatua di bagasan huta, ingkon dibahen adatna tu dongan sahuta i. Asa dipasahat dongan sahuta i tu natuatua ni huta i hata na uli, hata na denggan, hata sigabegabe, hata simoramora, hata sihorashoras. Asa dipasahat dongan sahuta i tu natuatua ni huta i hata pasupasu na sian Debata. Asa hot natuatua ni huta i di hatuatuaonna, asa hot di harajaonna, asa hot manggomgom, marorot, marmahan patik, dohot uhum, dohot adat i di tongatonga ni huta. Ruhut ni patik, malam ni ari haheheon, ama dohot ina marpungu sude di jabu ni natuatua huta. Tungkot i diadati dohot uras, jala diasak dohot haumean, dihaliangkon pitu hali tu tungkot i. Jala dipasahat na pinadar sian biang na bara bulat, dohot dembanna i sian bulung ni latong, dohot kapur ni bulu, dohot halto ni bagot na malamun, tu ompunta martua pangulu balang. Jala dipasahat hasomalan ni ompunta angka na parjoloan i sian lomuklomuk manang di tibali. Martamiang natuatua i tu Debata dohot tu sahala ni ompunta, asa dilehon hahipason di pomparan ni ompunta, dilehon sada ni roha, dilehon dos ni tahi, asa tubu roha masihaholongan, masipasangapan, masipauliulian, masipatingkosan, marleketleket, mardamedame. Asa dapot hadengganon di pomparan ni ompunta marhite hadengganon i, asa denggan pasupasu ni Debata tu pomparan ni ompunta. Ruhut ni uhum, dapot ari haheheon i, jarah sude tu tambak ni ompunta angka natoras. Dipasahat sapiring indahan, sada dengke na niura, sada sian dengke na masak. Sai dipasahat i, dipasahat demban dohot rongkok sian timbaho bangkal. Ruhut ni adat, i ma na marsahata i pungu sude di jabu ni natuatua huta. Ulaon ni porhangir dohot sintua, parbarita na uli, panogunogu, siula holong, mamboan tu na tingkos, tu na sintong, tu hasadaon, tu hadengganon, tu hadameon, di tongatonga ni huria nang di tongatonga ni huta. Martabe, masipature hutana be, mulak tu bona ni pinasana be, masiparkoho kesatuan dohot persatuanna be. Ingkon mulak pangaranto sahali sataon tu bona ni pasogit, mangaramoti patik dohot uhum dohot adat i, memperkokoh kesatuan dohot persatuan i, padengganhon bona ni pasogit, padengganhon huta. Tarsongon on ma na boi hupatorang taringot tu poda dohot ruhut. Molo tung adong na hurang sahat di pandohan on, boi ma dipasahat rohanta mambahen tu na dumenggan. Mauliate godang ma di Tuhanta Debata dohot di ompunta raja i parhabinsaran, na manggoranghon tu roha asa binoto taringot tu poda dohot ruhut. Songon nidok ni umpama ma hudok. Ulos suri-suri, rio-rio di tonga-tonga. Sai Tuhanta Jesus Kristus i ma na mangiring-iring, jala Debata ma na mamasu-masu pomparan ni ompunta, jala horas ma hita saluhutna diparorot. Unang gait rohamu di poda na hudokkon on. Na songon tingting ni si Noak do on. Molo goarhu Jamonangan Risma Hotsa, Tampuk Nabolon, Ompung Jengson, di Kampung Dolok Nauli, agama Kristen Katolik, di Desa Sibutuon, di Kecamatan Habinsaran, di Kabupaten Toba Samosir. Boti ma, horas ma hita saluhutna, pomparan ni ompunta si Raja Batak. Horas. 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 Pas do. Pas, pas.